Sajak thwng jotoni khugono. Nainadi mwng khe tini, tama hwnai, huk hor laimani, mwnano tama hwnai English bai hwno jhum cultivation, jhum cultivation khaini bagwi tama hwnai hor laimani. Thungno kasulaijak oro berok hor kaisani yang kaisani awgwi bandori baija jak khe mwtwi khe kasula laimani teibo tongo tola digi rok, tola digi tongo teibo thungno yang side, left side, right side, back side, hwnkhe saka thung jaga no borok kasulaijak. Tei hor no mwthagwi lairwni bagwi. Duma bai no pura kok saimaya. Nani tabok khe hor tabok bo thiyokho. Tabok khe motamuti tomano hor butha paikha. Tabok nai pura je awa khaimani, buphang rok tanwi khlaimani pura kwchwng khe pura clear wngkhlai ses khamwi thangbaikha. Haiphano se tobo se miya phuru watwi kisa phai se, suchura ba hor larwk mano. Pura hor omoni saka jora pura hor kasago. So tei kisa ni bagwi, yang dige barkha, hor kisa barkha. Hingke omono bo chwng bo teibo joma kasulaio hor larwkha, tani khe jani jar boundary tongo ba. So haini bagwi thungbo kasulaiwi para ni borok rok phailaiwi thungno baksa khe kasulaiwi o khailaimani. Rwchapdi khwna bo tini rwchaptwng. Raima, Saima, sadi nwng chini kothoma.